Nyob zoo os kuv cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tuaj mus kawm puam heev los yog kawm rau me nyuam na. Es ib leeg xwb hauj lwm ntau kawg nkaus li. Yus ib sab ua niam ib sab ua txiv xwb hauj lwm los ntau luaj. Yees koos los yuav mus ua, kev los yuav mus ua kev, hauj lwm npau taws xwb los tseem yuav tuaj mus kawm puam heev kawm rau me nyuam thiab. Es nyuaj siab kawg li na cov phooj ywg. Sim neej no yus tsis muaj txiv los ua pob ntoo thaiv nraub qaum ces zoo li no xwb. Lam yog hais tias ob leeg ces ib leeg mus ib qho, ntshe twb dawv yus txoj kev txom nyem zog. Tuaj thiab tais. Es kuv tuaj tsom tsom ntawm peb lub tsev kawm no rau kuv cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws saib na. Kuv tus me nyuam ces tuaj mus kawm rau lub tsev kawm no lawm na. Ib zaug no lawv tseem tab tom kawm tsaug kawg na. Es peb tsis tau kawm puam heev thiab, ib pliag saum no peb mam mus kawm. Muab tsom rau nej saib xwb. Me nyuam yaus me nyuam kawm ntawv mas coob cuag no na. Muab tsom tsom rau sawv daws saib, pab caum caum kuv los yog đăng ký nias tiv tas rau kuv thiab os. Kuv tsis khoom los tawm saum YouTube thiab los hais kuv txhiaj rau sawv daws tau mloog. Ib txhia twb ho kom kuv hais los kuv tsis tau hais thiab es ho txhob xav li cas, txhob tu siab na. Peb nyuaj siab ces tsis muaj sij hawm hais tias yuav los hais hlo thiab, ces thiaj li tsis tau hais xwb os. Es sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv na. Tuaj kawm me nyuam thiab los? Los, tuaj kawm me nyuam thiab los? Xyoo no kuv ho mus thauj tau dab laug lawv cov nplej mus hlub txaij ib hnab los ces nws kuj zoo zoo txij nkaus li no thiab. Tus me nyuam ces kawm lub tsev pem no na, xyoo no mus lawv cuaj na, mus lawv cuaj mus qib cuaj. Lwm xyoo ces tau mus deb lawm los tsis tau kawm ntawm no lawm. Tuaj kawm me nyuam thiab los? Tus no yog Iab Oo na. Iab Oo tuaj kawm me nyuam thiab na. Koj los ho ntev lawm os? Peb tug koj puas kho zoo ntsim mas? Tsis muaj sij hawm thiab tsis khoom tuaj saib koj kiag hlo thiab, tsis tuaj ntsib koj li thiab. Li ntawd, ces muab koj tsom tsom rau cov phooj ywg sawv daws ho pom thiab. Tus no tus Iab Oo hais kwv txhiaj na. Nyob zoo os, kuv ces ib zaug no ces tsis yog tus qub li na. Nws mus ntog tsheb sab sab rau nws es nws Ntxaug ntxaug thiab nws yuag yuag lawm na cov phooj ywg. Lub hlis ntau no ces kuv yeej tawm tsis tau li lawm. Ces cov phooj ywg twb tos tos kwv Txhiaj lawm thiab yom. Raug sab ces tau ib lub hlis ntau no yeej ua tsis tau dab tsi li ces lam mus kho kho los nyob hauv tsev twb mus tsis tau hauj lwm li na. Hnub no ces lawv yuav kom tuaj kawm me nyuam cov no no ces lam tuaj xwb os, twb tuaj tsis tau li na. Ua li rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub os, hnub no ces wb ho tuaj sib ntsib rau ntawm tsev kawm ntawv no thiab na yom. Li ntawd na cov phooj ywg, nej ho pom no ces ho pab caum caum wb ob tshooj YouTube thiab, wb muaj kev nyuaj siab ces wb tsis tshua tawm thiab. Nej txhob tso wb pov tseg thiab, nej ho tuaj saib saib caum caum wb thiab na. Es kuv yuav rov qab mus tsom rau cov me nyuam rau nej saib na. Me nyuam yaus mas coob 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 li. Txog ntawm no mas txheeb tsis pom yus me nyuam li lauj. Xyov yus me nyuam nyob rau qhov twg lawm. Kể cả ở trên sân, ở trên nhà cũng như ở trên trường hay là dưới cô chú cũng thế thôi ạ. Lưu ý các em là các em đi vệ sinh xong thì các em phải có ý thức. Đó là chúng ta phải cách nước và dọn đi, rất là mùi. Em ngồi ăn cơm em thấy thôi đúng không ạ? Nếu mình không có ý thức thì các bạn chỉ chịu thôi, các bạn nhớ nhá, cô giáo nhắc nhở một lần nữa, đó là khi đi vệ sinh xong thì các bạn nhớ là phải có ý thức dọn nước đi. Đến giữa buổi trưa là rất là mùi và đặc biệt là em ngồi ăn cơm là các em không cảm nhận được đúng không ạ? Đó là một vài nhận xét của cô giáo về Phần học thứ tư cô giáo đề nghị. Tồn tại mà em vẫn còn mắc phải cô giáo vừa nêu trên và tham gia đầy đủ các hoạt động chung của trường lớp, hoạt động tập thể các giờ đầy đủ, nghiêm túc và có hiệu quả. Ces muab tsom tsom rau nej saib xwb es peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Sawv daws nyob zoo na.